Izinto ziyonakala abafana bayagwetywa elalini. Yivona ikhona ingxaki ucaba amadoda elala wazi ukutya. Xa uyijonga ukuba nzima kube nje ngoba ngoku kufuneka ushiye into zakuvuka okanye uzawugwetywa ngoba ke ezam zifuna ubhokoda funa into kajolita hayi noba ungathwani kodwa sizohamba. Yivona into umfana ungambeka ityala kakufuneka awelele entlamba utsho phantsi kwala masimi kanti usezawuphinda abuyele kwaba aphinde abheke phaa kube sehlahlele evukeni. Ngoba khange bahlahlele bangathini na kaloku inkathazo zilapha hayi uzayicacisa phathi intlamba zifana ya kodwa hayi sinqola isikhaya ngoku kuzawumiswa phaa abafana silindele impendulo phaa zana okanye zabalapha moto hayi ndingayicacisa uba bukho elalizwi lokugqibela uba bukhona into yokuqala evelayo uba wena uba lapha ngamaxesha athile sifuna abalapha. Le nto ke ngosibulela ke ngosithi sizawukwazi ulungisana nazo thina ayinamsebenzi loo nto leyo kuzo kodwa inomsebenzi leyo basamkelwe xa sicela uxolo inkosi bana. Kodwa vuma ke sime khawucinge xa ndilungiselela usuka ngabe eqephantsi ekhaya ukulungiselela uhamba uye elalini kanti uzawufika elalini ngoku ufike awusula amafutha egusha ongayityanga ndiyeva bekuthiwa khange ndivuke ndiye kuyokuhlahlela ngoku senza amalungiselelo aba efowunini hayi nabe bizintsuku ezintlanu uyiva kwam into yobana ngaba efowunini mani kukhona udumo oluhlatyelwayo pha ekhaya make sithi hayi ke mna ndandingxaki uba inyama ndizakwehla bendiqonda ke ndicinga namadoda kuthi ujola nobhele kanti ngesibonani besigqibelene kuleya iveki buyiswa ngiyakhatshwa taka yona malume kwaphuma ndibele ngokuxelela kwezulu ndikakuhle nyhani ngoku xa sifika ngoku kusasa kuthethwe enye into ndenze kusithiwa siyadliwa singabafana andazi kwathini lisho avungaziyeka into zamasho intliziyo iyabawula basekhaya nto nayo ke zikhona izinto ezimbalwa ezandibambezela kodwa ndizawubona uba ndizigqibile. Fonini ndingumntu endiqondayo uba ndingagoduka nangagoduki kodwa phakathi kwanamhlanje okanye ngomso kusasa izawuxhomeka uba ndenze njani ukutshona kwelanga neento ndiyozenza ngapha. Uba ndizigqibile ndizawukwazi ukuhamba kodwa ndingumntu ofuna uyofika mani elalini andinanto ndinayo ndiyicwangcisiledi wenozingela ngapha zawuke ndibone elalini basinake sokukhangela ujambasi yena bekudala ngoku kuyafuneka. Yabona ndike ndayetyisa le nto yaselalini bathinti kwamadoda afuna ukulwa wona kodwa abantu badala baza kuphikisana nawe mos abantu abadala bazosebenzisa sikhalo masibayeke sivume noba sivume. Abanye bafuna ukulwa sethina ayizunceda into yoba sibe sifuna ukulwa siphikisana nabantu bafuna uziva amandla ngoba bagugile mosibona ucimba ixhego lizawuthini ungafuna utheni into eninzi kodwa liyazazi uba kusekho nto yalo enobetha phakathi ngoyo yiyo le nto lingasoze lifuna uvuma xa uzawuxambisana nalo uzawuhlisana nalo linyusana nalo uzawuba nengxaki. Yabona nje basendiphethe into ngenyaniso nje ndenza amalungiselelo kusekuthe qatha laa nto bamadoda sasimsebenzi ukushumana apho ukulwa kuzoninceda nika umntu le nto ayifunayo bufuna uqotyela umnqwazi aguqele ngedolo masenze loo nto ngomvulo sizaba zingxakini uba sinawenza njani. Xa ke ngosesisemcimbini kucaba hayi masithuthe sihambeni ayizukwazi kwenzeka uyabona konakele ngoku sizawuhamba siyohlala endlini andizanga nanyamanyamakazi sizawuhlala senzeni. Funa siboma ingxaki le. Okwesibini ke ngoku mna ndinalo laa xinzelelo lento yobana umntu owabizwa ndim ndabiza nawe ndathi sowubukela. Xa ngoku sowuqhela ubukela andikwazi ngokuphinda ndijike ndithi wawubizwe ndim ndibe ngoku mna ndibe ndilalalala ngokuba hayi lo mvulo bendonakalelwe yinto ethile funeka ngoku ndiqonda uba mandibophe ibhanti ndijonge mandizawuzenza njani foni mandilunge kakuhle ngelaa miqulo ngoku ikhona ingxaki. Kufuneka ndilungisile nakanjani nanjani kodwa funeka ndenzile sendilapha elalini apha into ezandinceda make ndimise ingqondo aba funa ukuxhwithana nabantu asizoxhwithana ngehlobo sifuna ngalo ayizosinceda asizofika kuloo ndawo nemasenza masisithethe qha ilwimi lilale foni njengesoka. Akuncedi kaloku funi basebenzisa izigalo ngoba ngoku asifuni intloya ngomvulo sifuna amasi wona hlokuhle kodwa vona nto kandihlala imimango ndadibana noojambaza batyebi ezweni yonke ke loo nto ithungelana le nto bafuneka sizimisele jola sinekhazi elifuna thina ngomvulo sifuna usebenza uba masiphikisana masibanike. Waphopha imfene zalapha ezinqa zityebile mfo ngokuyijonga ebhoko maya ayizele uba bekuthiwa kuselalini iyawudela mani kodwa kusingelwe ecamkwendlela noba sowuthanda ngaphandle kwaloo nto fo ingakhe ndiyibethe bake besinayo nento ethi phambi koba ndehle bendinawo umnqweno sendigqibile ke ngokuhlengahlengiswa ndiyabawela into bakhangela ohlathi basigqibele kudala kodwa kuzawuxhomeka kwiimeko ezenzekayo pha elalini yayibona ndibuyela kwezaa meko. Okwesibini ndinayo into ethi mani mna
kuyo yonke lento andikwazi ngolomvulo uba ndikhuphe ibali kuba ndisithi ndikhuphe ibali. Ngomvulo funeka uphume into endiqonda uba nam ndingayibukela, nam ndiyathanda uyidibanisa. Ungathi ngoku ndizawusenga intloya ndityisa abantu. Yayibo manza kutyisa intloya ngoku ndithatha amasi mna laa ndiwatye kum. Kanti funeka ndiyihlukule uba amasi anentloya mandiwasenga ajiye abe nentloya, amasi abe ngezantsi entloya aphe mandidibanise ngoku ndikunike. Kodwa kuthiwe nje ndizawudibanisa ndithi hayi ndiza kunika loo nto ndikunika yona idibanayo. Uyayiqonda mhlawumbi ngendithe phaa babe ndiqonda mna noba intloya noba yintoni na ndizayifaka mandithathe ngokuthatha le nto yenzekayo masambe emadoda sigodgeni siyohlala ecamkwendle ekhaya sityeni iqhilika emveni koko. Yonke ke le ndithungelana nale nto uba bekukho izinto bendingakubonisi zona zonke. Uyafumanisa uba ngoku le nto usuka apha ekuqaleni uzotsho ngoku ndikubalisela nje ngento ebisenzeka engqondweni yam malunga namalungiselelo bendiwenzile nendlela ebesiyihambile sethile sathini. Xa ke ngosesiselalini asikwazi uphumelela nesingenabali elitsha lapha elalini, kodwa ngaphandle kwaloo nto into ngenyaniso neenwele ezintsha ngofuna zithule zindala. Honeni, ndizikhabile mani kakhulu, kodwa ke ndiyabona uba bekufamba mna bekandifike ngentsimbi yesibhozo ngo-8, bekufamba ndifike ngentsimbi yesithoba ngoba bekufamba ndifike ngo-9 bavula ngayo. Ngoku ndifumanisa bhoko apha neswazi uba heyi Fundini susivusa kangaka. Ndibe ndisithi mna aniyiqondi ihlombe liphezulu, ndifuna ulungisa into ngenyaniso ngoba ke udumo luhlatyelwe ewe, kodwa heyi kusaphuliyeza ngoba asikabonisani ncam. Mna bendinqwenela umvulo, wathetha ngolunye usuku nisithi hayi umvulo yena uzawube umbophelele. Ndiyayiqonda ukuba umntu wendawo uzawuthetha le nto ufuna yenzeke, kodwa ke imeko injalo nje kuzawufuneka ndizame ulungisa into yobana ngam into ngenyaniso ndiye nayo phaa kuba ndinomnqweno woba mayikhe isebenze phaa. Ekusebenzeni kwayo phaa ndizawukwazi ke ngoku uqonda uba nantsi indlela yokuba iyasebenza le nto ngenyaniso, iyayithathela ke ngoku indawo kuze nandi. Ndiyaqhana ke ngoku uba kuzawufuneka ndizingele ngolo hlobo, kodwa ngaphezu kwaloo nto leyo heyi into ngenyaniso ndiyikhulule. Eziya iinwele ebinazo ndayifaka ezi nwele, ngoku ndinomnqweno wokuba isebenze ngezi nwele nazo nje bizawusebenza ngazo. Funeka ilungisiwe, ilungiselelwe le migama ndiyinqwenelayo. Le migama ke ihamba nento mayibethe ngaphantsi apha, kulowa ibethele ngaphezulu. Ndiyazi ke ngoba ndizawusa ke ngoku kule ndawo uba ndikhombe apha abethe apha ndimthathe ndimse phaa, izawubonakala kamandi ke ngoku namhlanje. Mina zisafani nalaa xesha ndandithetha ngayo kuqala, kungona izawubonakala kakuhle. Kodwa ke ngoku zonke ezo zinto zizawulunga. Emveni koko ndicinga uba ke ngoku uzawufuneka ndilungiselele into yalo mzingelo. Uyayiqonda ke ngoku uba funeka kwethiwe njengoba ndiza kwetha nje bendikhe ndava amarhe uba ingathi amafutha ayaphela. Ngoku uzawufuneka kwanamhlanje ndileqe into yoba ndizalise iinqwelo zombini ukwenzela uba ndiyaba uba kuthiwa aphelile andizube ndiqombizana nentloko. Kaloku into ephambili uba umvulo wona funeka ukhona noba kutheni. Ngoku eyoba ndizabe ndisithi heyi hayi andikwazi ukwenza nto ngomvulo ngenxa yento yoba amafutha aphelile, kodwa bendiyive kwakuqala uba amafutha azawuphela. Kuzawufuneka noba kumnyama noba kubomvu ndihambe ndiyokwetha namhlanje. Noko ke ngoku xa into ngenyaniso inje nethemba izawuhamba isebenze ithathe indawo kuze nandi, kodwa ngoku ndize neembumbulu ezingathi zimbalwa. Babe ndingahamba ndizididiyele zinto ngenyaniso kakhulu ngofuna ndiyilungise ngeembumbulu ezinqongopheleyo, kodwa kube nzima ubona le ndawo ibethe kuyo kuqala. Kwezi nwele into emandi xa into iluzizo uyajika ivele kakuhle. Yonke le nto ibuyela kulaa nto uba ngomvulo funeka kukho ibali. Ngoku ke ndizama loo nto ukubonisa into yoba ngoku kusaphola nje iyeza ngamalungiselelo. Nantso ke ngoku ingxaki ngoba ngokwezi mbumbulu ndiziphetheyo hamba zimbalwa, andibaweli ke ngokuba ndibe ndisokola kwakulo mgama omncinci. Kufuneka ndikhulule ndibone uba ndingenza njani kwalapha kufuphi. Heyi ingxaki. Mna ndaba mdala unomtyholi kude kudala, nangoku ndithe xa ndibuya ndibukela ndathi ndijongile ifuna iliso elibukhali. Uzayibona uthumela kwam wandula uyibona uba apha ibethe khona. Emveni koko yonke into ilula ndithatha laa ntonga ndiyisa kulaa ndawo ibetha kuyo xa kukhonjiwe. Khawuleze ndayifumana ndibulela nje uba ndikwazile ukhangela nendawo ndiyibona uba ibethe. Ndithetha xa ndibuya umva ndibukela ndafumanisa uba nantsi ibethe am. Ndizathi ngoyithatha ke ngoku ndiyithobe ndiyise kulaa ndawo ngelaa hlobo endithetha ngayo, ndiyilungise iye kulaa mgama wesibini ngeembumbulu ezimbini. Eyayibona ke into ngenyaniso ilandela igama layo ndanditshilo zange ndingatsho ndimdala kunosizatha ndikhangela. Nangoku Fundi ndithetha uba ukazibopheleli kodwa kudala undibona ndisihla ndisenyuka nalo mtyholi. Ndiphatha wandivuka naye kodwa ngonza ijonga kule ntsimbi emhlophe. Okwangoku khakho uzibophelele mani kweli khasi Fundi. Inyaniso iyandenelisa ngoku. Ntona yakho ibhatyazwa ndim okomzuzu wokugqibela ndiyithobe kakhulu. Ngoku andifuni kulo mgama ungakibethe ngezantsi, funeka ithi kratya. Ndiyazi xa kuyiwa kumgama okude ndizawukwazi ukwenza into endiyifunayo. Kule nto ke bendiyiphazamisa kuyo ndibona uba mandiyibuyise umva kancinci, hayi ke emveni koko iza kwenzeka le nto ifunekayo.
Ndiyilungisile ndizayibona kulaa ntsimbi ndisandayiqaba mhlophe phaa uba kubeke ngaphansi ndizawuphinda ndilungise kodwa ibingaphezulu ngeli hlobo ndifuna ngalo yile nto ndiyifuna yenzekile kodwa uba kwenzeki njalo ndizayilungisa. Hayi ke xa kungoku ke lichithakele iyeza lingekachitheki kanje uba liyaphola iyeza kuseza kuphunya kusekwamalungiselelo kodwa le nto nganyaniso ungandishunqula mna kongqitha ekhaya into eza kwenzeka inye ubeke ndayikhomba izawulala into kodwa fonini ithe iphela imini ndabe ndisiva umzimba uyala andinawugoduka ndinje. Fonini zabuphela kusasa mani ayizulunga le ngeli xesha ngokuba heyi ndiyaziva enye into bendilele wasekuseni namhlanje ndiyaziva ngoba ndizulenza ixesha uyofika ekhaya ebusuku ngeli xesha nose ndivuye kusasa enzama ukhaba ingubo mna ndiyofika ekhaya elalini kodwa ke zonke izinto akho nto izawujika ndiyagoduka ndiyafuna uba ke sewukhwela amawa mani okungecawa kusasa okanye ke hayi ngomso ngomgqibelo ngoba hayi ndiyaziva uba ndiyaphela ndiyinta ngolala futhi uba ndingahamba kunganzima nachola phezu kwamatyholo kwasa mani ongaliyo bekungasemnyango. Kodwa wona utyala shonkono uyakhonya apha emva kwezindlu. Fonini ndizikhabile mani kwakusasa namhlanje uba ke bendithe ngentsimbi yesithandathu ndizabe ndiyaphuma noko ibethile qha ndisafuna nje ukuxhathisa ngenyamana mani kwakwezi bendizisile inyama nako ndibeka imbiza phambi kwam emveni konza ke ndithuthe ndigodukeni. Ava ndicenge mani phofa ndiyicenge ndibethe ipheka ndiyophula ukwenzela uba mayikivele la mahlaba xa ndigoduka kodwa ingathi iyaziva xa iyawuwaya ayibinayo nento endihluphayo makuthiwe ndiya kweminye imimango ingagezi ezizweni nangoko ndithi ndawuhlapha hayi bayatala oojambazi funda boma bayahlola into zamatyholo ziyathetha. Fonini uyahlola umhluthi pha uyahlola ujambazi naku Fonini ehlile ecaku kwendlela heyi inyama esimnandi mfuna inyama yenkomo Fonini abe kunolunga ngasayenze le nto ayenze apha ngaphambili ungabonakala kodwa engatshivi imithi. Vona udumo liyahlatyelwa kodwa ke iphi inyama enyamakazi ziphi inyamakazi Fondiphi kwamna. Uphi kanti into kamntwini Fonini uphi na uphi inyama enyamakazi. Evona xa kuthethwa ngenyamakazi ndiboma ndiyahlupheka ngoba le nto yezifo Fonini nokuba ndihle nje ndisendleleni ndiyazama uba mandiye emmangweni akuyeki ifowuni eliyeza liyaphola qha ngenxa yesifo sidlangileyo. Fonini kwaba nzima ngokugoduka udla ngesifo apha Fonini njeba nje siwela nje funeka uqubhe qho sabasathini ke sinyamezele nabo bayalahlekela nathi ngehlezi kanti sawulahlekelwa into kuphambili ube kasahoya ndabona asidlangile andihamba zingabi indawo zezingela ezikhe zasokolisa zinga akuba ziyasokolisa qha azikwazi uvumelana noma makusingele kuba zibaleka lento ezingayaziyo. Awuwela imimango namagama Fonini ndiyofika mani ekhaya nangoku ndithatha indlela ende ngabomi uba make ndiyifumane uba mayishukume ihlukuhleke kubonakala uba yintoni lezawunika ingxaki xa ndikulo mmango. Fonini xa ikowayo yayiqalisa ndanoba iphethwe ngovumisana kodwa benge ndaphuma ndangathi andigoduki ngoyiyona nto ndixabisa ukulo kwa ndiyafika hayi usolanga ngabethi Fonini. Ubhela akekho ngokuqinisekileyo uba ngaphesheya ingathi lalityebile pha ngaphesheya kanye ndiboma ndizomfumana phana noJola. Fonini uJola ndimkhangele ndimfumane caba angavukele Fonini kanti le nto yakhe ungavukeli izasichana le. Abantu ezikhala kahle hayi kubi nikubela ifani khangele Ifoni nakubuzwa nempilo okuhlala konakele funeka ulungise umhlaba ongezansi ngoba kaloku Fonini kukuyidinga utshona welana. Ayicike uzayibona endaweni usiqaba mabhelandile hayi kufanelanga ubhese uyamosha into zabantu. Nam ndikweli kaJola Fonini izinja zozingela mazingahlutshezwa zingazuya ehlathini ngoba utya impahla bani ngoku iyakhala kodwa uJola. Ndikune ndizolo kaloku into lo mfuma sisuke enkomeni fathi sisuke embelekweni niye ndisobha kanjani. Akumalekile uJola qha-ke ukukhalazela ubupari kangandigayela ibhari eliboshiwe uzawucaka namhlanje Jola asizolinda nto uba inyama seyifumene ugqekile. Fonini siyarhana ehlobo sijongwe ngalo sirhotywe ngamathanga uba kuyaqhana uba kutheni ezizana enyewe ezingathi zehlika hayi Fonini sikhulula imikhinqi noJola neendawo ezibopheneyo. Ethela moto eqhilile Noba ziyafana ikona khona jonga zimila azifiki lokho sithiya udala zimisile pha zasela pha nango le ndoda imhlophe into ka-white Fonini boma ayinawuxhathise mayinyuke kodwa iza nengxaki engaka.
yona ukuthi yena amadolela aphelele amadolela hayi aphelele isikhala siphelele ndawethu jabajo uqalisa kusasa waze ngathi sixoxa apha wena sifuna wena sifuna wena ndihleli ndiyazi manje sinqama kuthiwa asunantusa ayikhona ingxaki mfowethu umuntu akubona umatwesi hey lo mphanguzana namadoda uvusa umnyele ndibone kahle izaba khona sizele luthi Bani asisenze abafana. Uthi umatwethu abafana nabatheka abahlahlele asizozela. Lo mzangoza nomsebenzi. boma amasehliyeni madoda singekathatha amandla okuthetha yonke into lesifuna uyithela kodwa ngosithe sekutyiwa sabona izinto zigqitha embonjeni emadoda ingxaki le kodwa ke ungayenza lonto ezilaleni kodwa indlela inye yokugoduka liyajona ilanga liyajona nakuleya kwilali alijoni na kule lali yakho ngomfana oselayo nongaseli uyangathungela ukuthi ugqi ubhenda ayibhela uyayivala inyewo akona udilo ufuna ikwadi lo gogo unika le uthi akafuni le ufuna liyazi uyakudalela uyothuma ngalonyaka engathi umfana usengxaki nje wale mama ikhona ingxaki njalo ngathi ufike late umfana so badla amadoda ahlahlele amisimbiza ngoku umbuzo ke ngoku xa ufuna sivulela into zethu sivalele sinyiselele lena ke ngondikhomba ngokuyijonga ubhele kuyawazi amarhatya ukwazi ukuba ngingabhekuzelisa abafana okanye amakhwenkwe phela lucimba uzawugoduka ka unomqhele uyayibo uzawuthi uhlala wedwa wena umke insimbi uye luvusa lento athi amadoda liyajoni la aha nangoku ezanto zitsholo phansi zithi hayi indlela inye ngaphandle buzawubhabha kodwa nokubhabhile nathi sizawubhabha unyuka nayo isibhene esinye liyajona kodwa ilanga ndazi balijoni nakuleya kilali isibhene sona ngamarhatya Inoba ntshoni mhlawumbe uzawukhola indiza mshini. phela yawazi amarhatya afone nizafudumala ezam ndabona kakuhle uba ubekela tshonela langa angenyuki kweza sibhene ahambe ehlathini wena nto yefonini amadoda asengxakini akho kuthiwa amadoda lala awazukwazi utya abafana kuba bengihamba hlahlela umbuzo kaJoel uba thela uba ndingasuka ekhaya ndinegusha ndinebhokweni yami ndize ndizishiye ndingengazi uhoyi ndiphinde ndizohlahlela hayi nose ndifike kandigqibile efonini buyabona ezaa zinto zingaphaya kwentlambo leya phaa kulaa mmango ngapheshe usuke phaa uzapha into zami zigcwale enye ngondi bantu niphumeni yabo leba ndiphume ndizaphi nyuka nje basamane sidlana indlebe nje kufuna uba yimani lento singayivela ngapi kodwa umuntu uyivela ngeli cala sibawula uyivela qha ngoyingxaki la maxheko afuna uziva amandla funeka uwanike ngoyela gunye loba ziva amandla nyhani kuvele lo mfu naye besandawulahla iskipa andazi noba usibophele ngaphambili nawasinika le ntokazi hayi Daziyo ukuthi nazo all over. Dazo all over. Yala twali celeb. inkunzi yalo Diblo. Diblo kuyinje amasende ngemva nje Buliswa laphi na. evoniye kuba sonwaba nje ityala lisekhona ayibheleka ukhupha into sibomba sizulunga phela ingcinci hayi linkulu nje ingcinci Bona sifake engxokweni bengana amantshontsho yakho umuntu azodlula qombasa phethe amantshontsho yakho esi phone sike sihlale sibomba make sibonisane ngalena kodwa kho abantu abafuna inyosi bengahamba ukuphakula njani Into le ijika majik. inyosi kanguphakule kalo kanguphakule usibone siyophakula khanguye white ngiyacela mntakwethu Thona kuwe. cela unenze into ezimbili aba principal bembini qha Phosile namhlanje uphinde. awuphinde umgcolo uqale ngomgezela aqumbe umnqume avo ngaphandle kwano kodwa umsebenzi onehlamba madu bekufamba kuthethwa kuwo kuyasityiwa xa sonwabile uqhutywa lo mgcini umsebenzi onehlamba awufuni uthetha gqi Awenza awuthethisi. awuthethisi Nanze Jola. Akanawo nehle, akanawo nekati. nojola amanqaku uthina besesiphambili ngondiyaboma zihlangula kakuhle siyadibanisa iinyosi kawo zinyoli ke zibuyeke Abantu besinkomo masingasethi kusele yena ngoku. Ezi sigezo sininzi. evonini indlela yongena ndiboma ndiye kwezi kuthi zezommango wethu ezi azizusibetha kakhulu qha ndizawuthetha zithethe kule nto ndithethayo Kuba khange bahlahle labo ngiwathini na. kaloku inkathazo zilapha
hayi uzayicacisa pha thina Akungxaki. singabakasho ngona nje Uma inhlamba zifana. ya kodwa hayi sinqola isikhaya ngoku Yeah. kuzawumiswa pha abafana silindele impendulo pha kula madoda zana okanye zaba lapha madoda Hayi ndingayicacisa uba kukho sibuya yasazi isizathu sakho ya akongxaki hayi ke uba bakhona ndikhona okulungile ke madoda apha Hayi, asalinde thi basingayincokuli uba singabashunqola uba siyazalana kaloku funeka siqale sigugule kwenzela uba kwezi ndawo ndizawuthetha kuzo nani niphakame nithi Yabona utyala shaphelwa amaqhinga etasini mani. Mna ndimdala sathi asoze ndehlulwe nomtyhuli mna. Singathi sihlala kulo umango wakwashunqwane. Uyayibona yinhlamba ekude le sahlulelene. Awunokwazi uvuka kule nhlamba unebhoku unegusha unantoni. Okanye umuntu wangapha ngezantsi kwasekhaya asuke ngapha awele apha ngentseni kanti usezawuphinda abuyele ngapha ezibhokweni. Kanti usezawuphinda ajika awelele ngaphesheya iilali zahlukene kodwa sinalo icebo ngozindinikile ezingwevu zakuthi mna. Kunini le nyewe ikhoyo ngokwesisombululo sikhona lesininga namadoda elali kodwa ke ndike ndahamba ndiyocikoza kuwo uqala phambi mandicikoze nawo ngoba lo ingxaki lapha kule nto ubana ngaba bebesenzana abafana awo bebengekho bakhoyo Fonini nyhani ke ndibithelwa namadoda ukuthi yinyani zithi sanudlisela ngento benizenza qha gobani banike namandla niwayeke isiganeko esenzekileyo mani kusasanje into esingafuna uyithetha sibe sinaba sisithini sisithi kube kuthe akuthangani into nje efuna thina siyithethe uba sicela nje uxolo yinto esiyazi uba inawuphinde yenzeke sisehlo esingenawuphinda siphinde sivuke asizuthi bekuthe akuthangani zikhona ezo nto zona singazunaba kuzo kungekho sidingo soba sibe sininabela qha into masiyithethe thina nomo sakho ndawo engenadyongo masike sehle ke thina sithi hayi sicela nje uxolo ngalaa nto yenzekileyo Banini hayi ndanga utyala shaxineka apho kodwa ndiqonda iqhinga selingaphambili igqarha azandithethela lawo ukuthi uba uxolo luxolo. ukhona abafana sisena abafana bakhulu apha ngathi mhlawumbi abafana hlala nabo elalini Yabona ungene nomangali lo bemangalela abafana hayi into ongazephuye kodwa kuphele kulunga manje etubeni. Uxolo libalulekile ngoba isizwe sifa ngomntombi ukuze ekugqibeleni abantu efuneka bayahlahlela abangabalapha efuneka thina sifika belapha asinawufika apha thina sithutha imbiza sithutha amanzi siyokhupha inyama endlini siphinde sifudumeze inqweme sipheke imbiza still abekho that's why laa nto iyayangena kabuhlungu kunqadalala kondibaxelelayo ndisithi akho bafana apha ngoku nani nizawufela isono saba bafana because abafana bebengekho yabo bendizama uba ndihluvise bangaba bazama usetsha abafana balapha bangaba kwenzeka ntoni ngabo because kaloku abanakwazi bangaba bona basuke ngapha bazohlahlela apha Wona ilwimi lesoka liyalala komntu ungazuva manje xa uthetha lalisa ilwimi eli kodwa noba ndingapha ummango wona ngowami lo. Uhleliphi noba usedolopini nobuphi kodwa ungumfana welali ngoku ke ngoku sizawukwazi ke ngokuwalungisa thina iintanga zethu ezi sizawukwazi uthethana nazo uba kaloku asilingani napha zikhona esizoyisayo funeka siziqokobhisile ngoku kwenje nje uba fonini ingathi ayizukwenzeka laa nto uba ndithi xa ndibuya mna ndityelwe yinto yakho wena le nto ke ngosibulela ke ngosithi sizawukwazi ulungisana nazo thina ayinamsebenzi loo nto leyo kuzo kodwa inomsebenzi leyo uba samkelwe xa sicela uxolo inkosi bana Banini uthe kodwa aniyo abafana bophulelwe lali lichithake liyazenzekile le befuneka masambeni sokona abajola hayi abafana baqolele nam ndinento ngoba ndiyanditya unditya koku apha elalini xa kuswelekiwe kwelo khaya umfana ngolwesithathu uyaganga bayiyeka abafana balapha elalini loo nto leyo ndikhula kuloo nto mna umela kuloo nto sakho kwenzeka njalo ixhego lithela usikhulula kodwa sayivalile liyikhalayo kodwa ayinoko sisakhulekile kule sabe siyibona. Yabonini loo nto leyo siyigqibile ngoku kaloku uba singabafana noko abanye basemnyango abanye basahleli kushiyana ke ngoku ngezindlu kutsha kodwa ke siyilungisile loo nto leyo akho ndibugqitha uxolo nto nayo ke wayatsizitheka ngona amaxhego okuhlala kodwa ke sayilungisa uba ke noko mos ezinye ziijongo zethu ezinye zingabe endala kuthi kodwa sizawulungisana mani asizungaqobisana. Fonini qoma nto utya amanzi amdaka ecam kwesigingi for sitsho kakuhle phaa mani angoyikho nto ethethwa lo mfeni ngayiviyo mna. Vivo nini gqibela
Kufanele la manzi amdaka ayanconywa kodwa ndiwabanconyelwa ntoni nathi nasitya amanzi amdaka qha. Wena ungamnani manzi itsho kakuhle ndibona ingwevu endala funa isikwa yinimba mani. Kodwa ndiyigqibela ingqisha le nkabe endala ndayibona ime ngemilenze yomithathu funa intliziyo isentshe seyinkaba endala yeka le milenze funa umzimba. Uyabona bafundisi ibhoso ukona ubungaka uba besikhe sakhetha ukulwa bafundisi satala sathi asizuyihoya loo nto leyo. Hayi futhi incede uba sizicengezele nyhani manethi gqi ukwayo manethi noba ziyafana izinto ikhona. Bayeke bona. Hayi yazi uthi anginuto tanke mothamba baye akho nto khona Masihambe sewukhangela. masibheke phe emotweni. Xa ndithi kwaye mani uyava ukhumbuza iintsuku zakho fowuni nalanda into endala yomfam mntu nowayekhula nayo. Kufika amaXhosa asenxuba ndithi hayi azafika uManuel ekhona. Uthini? Ayayaye Izawumana nkabe endala. izabafolisa ukamntwini. Uthini? Fowuni vumanzi bitsho emanxebeni apha ukwamani uthe wawungena mani ethamula amanzi amdaka ndabona usepasikeni ngazo inyusi mani. Ew! Mandihambe nawe Yesu. Kuzo zonke iindlela zam. Izwi lakho mandelive. Amanzi amdaka. Noxesha Nkosi yam. Oh, Zungoyika imphefumlo. khumani. Zondikhaphe Nkosi yam. Nonyana ndingabi uthi zemva kwa. Hayi thatha lile dathumele ibhayi. Uzuxela unomvuzo ndiyami. Khumani. Fowuni xa kumandi kunje ezilalini akuba kunjani ezulwini ngoba uthi kwayimani ubumandi bomhlaba butyelwa ngane nokwengcaba. Efowuni iphilile imaki imthubi. Kuduba wena ba Sandla zami. hayi fundi ngathi uduba kakuhle fundi Thina uya ulinda ifune. thanda ifeli itholo kwakuthi Fowuni engabi nani masibomba uxatyanwa nangayo ngecawa hayi ubhele fowuni uyala ndamosha. Hayi ulukele utywala le. Epen. qala ngododa amabini eqale ngapha joka mapayment mna Fowuni ihlobo ekuqhutywenwe ngalo emveni kwayo yonke loo nto leyo iphuma nojola into ephambili into endixakayo. ngokwazi abazibone ngokwazi Amazibona. mazibone Platinum sayela ama platinum man. tebe ngokutyela bungaka Ina platinum sayela man. Awufuni. Fowuni esehlo sikhetha ujola sikhethi elikrwala liyithathileyo wangena kuyo ubhen. wena uqale ngofika nokhweza Ngikwatile felo. yava uqale ngofika nokhweza apha na kulive phele Kundisho ukukhangela. wanansika apha wanixela isishit apha yabo kala apha kusekhaya apha kusendlini Okwangoku efondini imolo hlobo zawuqala ubone amalungiselelo emveni kokubone yonke laa zibophelele ngoku.